Gampang amat tuh, udah biasa banget itu. Udah biasa. Cepet ya. Saya juga dari Ono. Dari yang Ono. Oke tadi kok kayaknya mirip, namanya juga JM kan? Oh yang masak juga pensiunan Ono. 10 pagi sampai 9 malam. Namanya bakmi Mutiara JM di daerah Pasar Minggu. Yang sering makan yang Ono pasti tahu. Ini pipih banget, mirip banget. Enak. Mirip. Semuanya hampir dari pensiunan. Kebanyakan yang dari sono-sono juga. Ini sama. Enak. Murah banget. 14.000 dapat 5. Enak banget.